Alright, mina ibizo lami nguTalent Nyathi, member ye-CCC, ngikhona lapha eWashington DC. Namhlanje size lapha ukuthi sizotshengisela ku-embassy yeZimbabwe lapha eWashington DC. SingamaZimbabweans, ikakhulu sikhathazekile ngokuhlukunyezwa kwabantu bakithi, njalo sikhathazekile kakhulu ngobusela obenziwa nguhulumende weZANU-PF. Kade sungakhangela indaba yegolide leyi ukuthi bayenzani, bayatshontsha bahambe phandle kwamazwe bayethengisa leli golide bezidlele imali. Ukhangele ezibhedlela ukuthi ezibhedlela kulamithi, abantu abelashwe ezibhedlela, kodwa uhulumende ugcwele amasela atshontshayo. Yikho namhlanje silapha sisithi thina ZANU-PF siyakubona okwenzayo, UMnangagwa siyakubona okwenzayo, labantu bakho ophashin Java siyalibona ubusela benu ebenzayo. Kuzogcina kathesi lokho ngesikhathi sama-elections. We are going to vote, sizalivotela liphume ngoba sikhathele ngokuhlukunyezwa nguhulumende weZANU-PF. Siphandle kwamanye amazwe, sigcwele amanye amazwe, siyahlupheka njengamaZimbabweans. Asila lapha esingaya khona, kodwa silelizwe lethu elinothileyo, silelizwe lethu eliloluju. Kodwa ngendaba zokuthi khona sibuswa ngamasela, sibuswa nguhulumende wodlame. Inkosi ngamaZimbabwe sigcwele amazwe wonke lawa, sidinga ukuphila, kodwa elethu ilizwe likhona. Yikho engingakusho, yikho nje, yikho-ke namhlanje sibanengi sibuye lapha ku-embassy. Mina vele sengiyibiza ukuthi i-embassy yeZANU-PF, ngoba konke eZimbabwe sokwe-ZANU-PF. Thina njengabahlali belizwe asisela ndawo lapha esingaya khona, ngoba konke kade sikhangela i-independence. Nxa kuthiwa kule independence eZimbabwe igcina i-independence yakhona sokuchaya izilogani zeZANU-PF. So thina nje sifuna ukuthi kube lohulumende ozagoqela bonke abantu, uhulumende ozonakekela wonke umuntu. Lo hulumende nguhulumende we-CC, ibandla elikhokhelwa ngumnumzana uNelson Chamisa. Yilo ibandla elizaletha ukuthula eZimbabwe, yilo ibandla elizaletha ukukhululeka ukuthi abantu bazibuse bengabakhululeke elizweni. Ngiyabonga.